Pab nej tuaj yawm Paj Xiaus na. Laib puas cag los? Twb tso ntxim qab Paj Xiaus. Ob tug qwj. Ib yam lub pag no na. Tsis muaj yuv los. Tu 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 kom thoob plaws paj ntseeg ni mas tawm lawm. Yog lwm tus tod na, laib ntses ntau tiag. Ntses yog.